Lej ib rov. Number two, lej ob rov. Tsov, koj cia li los mus tsev os, koj yeej nrhiav nrhiav koj lawm os. Pab kuv os, pab kuv os, Hma Ntsuab, koj mus dua qhov twg lawm es tav ntuj no koj mam li los txog ntawm koj na? Ua yuv, tsov, yog koj los sav, ua li cas es koj yuav mus kub hnyiab dub nciab hov nplaig los av tas li na? Koj puas tseem ciaj sia lawm os? Kuv tseem tsis tau tuag, los pab kuv lauj. Sawv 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 tsov, koj dub doog lawm, tsis paub koj li los? Sawv los mus da dej lauj. Sawv tso lauj. Npawg tsov, kav tsij da dej tsuag tsuag, da dej tsuag tsuag es tawm los wb yuav mus tsam ces ho tsaus ntuj lawm thiab. Npawg tsov, koj da dej tas lawm mas koj rov qab zoo nraug npaum nkaus li txiv nraug tsov lawm thiab ntag lauj. Tsis ua cas kwv Hma, kub hnyiab nyuag da dej li no xwb es yuav lam mus tuag na. Kuv tseem khov kho li qub ho, yog koj mas ntshe twb tuag lawm nawb. Hawv yawg hawv yawg, tshuav siav lawm xwb los ho, cas yus nim qhuas yus qab yus tsau. Tsuag tsuag tawm los pais os, hnub twb yuav poob kho tsam ces wb ho xuas dab taub hau thiab laiv. Tsov, tsuag tsuag, tej no hav zoov nuj txeeg xwb tsis tau luag kiag li, muaj dab muaj tsov muaj phim nyuj vais lawm. Tos tso kwv Hma, zoo li yuav tsaus ntuj lawm, ntshe wb yuav tau nrhiav chaw pw ntawm no tso pob. Ub, tsaus ntuj lawm tiag lauj, npawg tsov lauj, wb ces ntshe kawg pw ntawm tej pob zeb thiab tej hauv paus ntoo no lawm xwb las as. Ub, ntawm tej hauv paus ntoo no xwb es yuav lam tau luag pw na, tej no hav zoov loj li loj hav zoov nuj txeeg xwb na. Ruam los cas yuav mus pw tej no no. Kwv Hma lauj, hmo no ntshe wb yuav tau nce mus pw saum ntoo ib hmos na, rau qhov hais tias lub hav zoov no loj thiab txias siab dhau heev lawm. Ub, mus pw saum ntoo es puas zoo mas, tsam wb pw saud es tsov los muab tom ne. Koj tus Hma ntawm koj na, tseem yuav muaj pes tsawg tus tsov thiab, tsov ces kuv xwb los mas, es tseem yuav muaj tsov tom li cas thiab. Mus mus mus, tsaus ntuj lawm. Tsov, koj cia li los mus tsev os, koj yeej nrhiav nrhiav koj lawm os. Tsov, koj cia li los mus tsev os, koj yeej nrhiav nrhiav koj lawm os. Ua li cas ntuj teb ntuj tag hmo li no, hav zoov nuj txeeg li no, tseem muaj leej twg tuaj hu hu kuv thiab ne? Tus no ntshe tsis yog neeg ntshe yog dab lawm pob. Tsov, puag ta kuv twb kom wb txhob nce tuaj pw saum ntoo no, koj niam kom wb tuaj pw saum ntoo no. Zaum no ces tsov los hu wb lawm ntag lauj. Yuav ua li cas lauj tsov lauj? Hma Ntsuab, cas yuav mus txaus ntshai tas npaum li os. Laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua li os, tsis tau ntsib dua li os. Txhua niaj txhua zaus tsuas yog tsov mus hu neej xwb na. Zaum no es ntshe yog neej los hu tsov lawm ntag lauj. Hma Ntsuab lauj. Tsov, koj cia li los mus tsev os, koj yeej nrhiav nrhiav koj lawm os. Tsov, koj cia li los mus tsev os, koj yeej nrhiav nrhiav koj lawm os. Ub, tsov, niag hauv zoo li yog mos lwj xwb los sav, niag xav hais tias ntshe yog neeg los yog dab no. koj sim saib mas niag hauv ces yog mos lwj xwb tiag. Ub, saib mas zoo li yog tus mos lwj xwb tiag, tiam sis ntuj teb ntuj tag hmo no es tseem muaj leej twg tuaj hu kuv thiab ne? Tus no ntshe tsis yog mos lwj pob. Tus no ntshe tsis yog neeg los yeej yog dab lawm ntag na, kwv Hma na. Tsov na, koj cia li nqis los wb mus tsev na, koj yeej nrhiav koj lawm na. Ub, mos lwj, puas yog koj na? Ua li cas es ntuj teb ntuj tag hmo no es koj tseem tuaj hu kuv vuj vaj txog ntawm koj thiab na? Koj yog mos lwj los koj yog dab los yog neeg na? Tsov na, koj cia li nqis los wb yuav mus tsev, koj yeej nrhiav koj lawm, koj cia li nqis los nrog kuv wb mus tsev. Tsov na, tus hauv mas yeej tsis yog mos lwj li lauj, tus hauv mas yeej yog dab lawm xwb ntag lauj. Tus niag dab tsi los ntawd lawm os? Niam, tus no nim yog mos lwj qhov twg, tus no mas thiaj tseem yog dab ntag lauj. Yog hais tias wb tseem nqis mus thiab mas ntshe wb kawg tuag lauj, Hma Ntsuab lauj. Ub, Hma Ntsuab, los pw rau lub zoov no mas tsis tau luag kiag, kam kam ib hmo no thaum kawg kuj kaj ntug lawm thiab los kab. Tsov, tos kuv peb mam li mus lauj. Ub, mos lwj, koj los sav, ua li cas es koj lam los pw ntawm tej pov ntoo koj li? Nag hmo koj twb los hu hu kuv es puas yog koj na mos lwj? Yog kawg os tsov, twb yog koj txiv yawm dawb tso xov tuaj kom kuv tuaj nrhiav koj no. Nag hmo kuv tuaj hu hu neb es neb tsis nqis los na, ces txawm muaj ib tug niag dab tsi los hem kuv ces kuv ntshai ces kuv dhia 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 ces tsaus ntuj dhau lawm ces kuv thiaj li los nrau ntoo ntawm no ces kuv sawv tsis tau li lawm tsov. Ub, sawv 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 mos lwj, sawv los, kuv txiv yawm dawb kom koj tuaj nrhiav kuv es muaj dab tsi no? Tsov zog loj, tag kis koj txiv yawm dawb yuav tsa ib lub koom xoom kev sib tw loj heev. Yog hais tias leej twg yog tus uas tau zeeg ib no mas tus ntawd tseem yuav tau los ua tus tswv kav txhua tsav txhua yam tsiaj thiab tseem yuav tau tej yam khoom plig uas muaj nqis heev no. Mos lwj, yog li ntawd es yuav sib tw txog yam dab tsi mas thiab yuav muaj yam tsiaj dab tsi tuaj mus sib tw nyob rau zaum no mas? Kev sib tw zaum no mas yuav sib tw txog dag zog thiab laj lim tswv yim nawb. Mas cov tsiaj uas muaj npe tuaj mus sib tw mas muaj xws li: tus ib yog tsov zog loj, yog koj ntag. Tus thib ob ces yog dab phim nyuj vais nawb. Ho tus thib peb ces yog neeg zab lawm. Mas nej peb tug tsiaj ntawm no yuav tau los sib tw, seb leej twg yog tus tau zeeg ib ces tus ntawd yuav tau los ua tus tswv kav txhua tsav txhua yam tsiaj. Tsov, koj ces kawg swb lauj, zaum no yuav mus sib tw nrog dab phim nyuj vais. Dab phim nyuj vais nyob nrog huab nrog cua, muaj txuj muaj ci tas npaum, koj yuav ua li cas mus yeej os tsov? Ho nyob li ntawm neeg zab mas yog ib tug tsiaj uas muaj kev txawj ntse heev. Neeg zab ua dej ua num nyob rau saum yaj ceeb no, thiab tseem nrog Siv Yis Ntuj Neeb mus ua dej ua num nyob rau hauv nruab yeeb, mus txog rau ntuj txiag teb tsaus ntuj nqha teb nqhuab los. Koj yuav ua li cas mus sib tw yeej neeg zab os tsov? Koj ces zaum no koj kawg txaj muag lauj tsov lauj. Npawg Hma, kev sib tw twb tsis tau pib es koj ua ntsuas maj txiav txim heev mas. Kuv yeej yuav tsum muaj ib lub tswv yim uas mus sib tw yeej xwb. Yuav mus sib tw no ntshe yuav tau npaj tso vov, yuav tau prepare tso vov Hma Ntsuag. Yog lawm lauj tsov lauj, yuav mus sib tw sis yuav tau npaj kom txhij txhij lauj. Yuav tau sim saib koj zog loj npaum li cas thiab koj tswv yim zoo npaum li cas. Ua li ntawd los tau kawg, yog li cia kuv khiav es koj saib seb puas ceev lawm, puas ceev li thaum ub lawm lauj Hma Ntsuag lawm. Number one, lej ib, rov. Number two, lej ob, rov. Ceev li koj ntag lauj tsov lauj, ceev tiag tiag li lawm lauj. Txuas ntxiv no yog number three, lej peb, rov. Ceev heev lawm os tsov, tes taw mas laim mos nyoos lawm xwb os. Tsuj tsuj tsuj, nres lauj tsov lauj, li koj xwb tau lawm os. Txuas ntxiv no yog step two na, khab tos thib ob na. Koj yuav tau los twv kuv cov lus txhiaj txhais na, seb koj tswv yim zoo npaum li cas, tsov. Siv kom tag nrho koj lub tswv yim koj txoj kev txawj ntse los sob. Ua li ntawd nej tsov nawb, nqe ib, nyob hauv ntiaj teb no yam dab tsi thiaj li cab hmab saum yaj ceeb ho mus txi txiv rau puag nruab yeeb lawm? Tsov, twv sob. Ntuj ntuj, Hma Ntsuab, tiam neej no es niam muaj ib yam dab tsi uas yuav cab hmab saum yaj ceeb ho mus txi txiv tau rau puag nruab yeeb na? Tej no yuav cas muaj tseeb, koj tus hmab ntawm koj cas yuav mus dag tag npaum li. Hais qhov tshiab los, hais qhov tshiab los, tej no tsis muaj tseeb na. Ua li los mas qhov txuas ntxiv na, tawg paj saum yaj cab hmab rau qab pas zaj lawm, yog dab tsi tsov, twv sob. Hma Ntsuab, Hma Ntsuab, nim yuav muaj ib yam dab tsi es yuav tawg paj saum yaj es yuav cab hmab mus rau puag nruab tiv txwv qab pas zaj lawm na? Tej no mas lus dag xwb, yuav tsis muaj tseeb lauj Hma Ntsuab lauj. Seb puas yog tsob ntoo vaj khaum loj loj nyob nram pas dej nrad xwb los as, es cov cag thiaj li nqis rau puag hauv qab pas zaj lawm xwb los? Yawg yawg yawg, tsov, yuav li cas mus yog na? Luag hais tias tawg paj saum yaj cab hmab rau qab pas zaj, ntawd yog lub teeb taws roj av na. Li ntawd xwb os Hma Ntsuab. Tag kis sawv ntxov xwb twb yog hnub sib tw lawm, ntshe kuv yuav tau npaj mus lauj, mam nyob koj Hma Ntsuab lauj.